t'ai baisé plus de fois dans tes bras charmants. Captif, j'ai béni mes prisons, que le ciel n'a de diamants. Et pour tes noires trahisons, j'ai versé plus de pleurs amers que n'en tient le gouffre des mers. Mes chants ailés, je te les dois, plus haineuses que les bourreaux, mon cœur saignait sous tes doigts. Mais que de fois, comme un héros qui vient de voler son trésor, j'ai dormi sur tes cheveux d'or. Tu m'as versé le vin du ciel, et mes maux seront pardonnés à ton désœuvrement cruel. Si les baisers que m'a donnés ta lèvre pareille à des fleurs sont aussi nombreux que mes pleurs. Caprice, quand je baise, pâle de fièvre, ta lèvre où court une chanson. Tu détournes les yeux, ta lèvre reste froide comme un glaçon. Et, me repoussant de tes bras, tu dis que je ne t'aime pas. Mais si je dis, ce long martyr m'a brisé, je romps mon lien. Tu réponds avec un sourire. Viens à mes pieds. Tu le sais bien, ma chère âme, que c'est ton sort de m'adorer jusqu'à la mort. Un Violata, avec ses traits harmonieux, pareil à ceux des nymphes pures, et ce teint rose et ses anneaux vermeils entre les chevelures, avec les noirs sourcils et grands cils, dont l'ombre solennelle se joue, orgueil de tes regards subtils, sur ta vague prunelle. Ta beauté, lisse, exaltée, vêtements joyeux, car rien n'offense, garde, malgré l'épanouissement, comme un duvet d'enfance. Tel Artémis éveille les chasseurs dans la forêt sonore, et parmi nous tu n'as pas d'autre sœur que la neige et l'aurore. Pareil au Dieu, dont le généreux flanc, qu'un parfum rassasie, sentait courir sous la chair, non du sang, mais un flot d'ambroisie. On voit frémir un rayon embaumé sur ton sein d'héroïne, et l'on sent bien que ton corps est formé d'une essence divine. Âme sévrée, qui porte un ciel d'amour dans son âme étoilée, et qui, malgré ses délires d'un jour, demeure inviolée. Cruelle et rose et répandant l'effroi, femme au front de déesse, tu sais que rien ne peut faner en toi l'immortelle jeunesse. Tu vois nos mots d'un œil indifférent, car tes attraits insignes sont invaincus plus que l'eau du torrent, et la plume des cygnes est tant d'amour, hélas, fait pour flétrir leur fraîcheur matinale. Ô mon trésor, n'ont pas pu défleurir ta grâce virginale.
en silence. Ouais, lève encore ton sourcil noir. Ouais, puisque tu le veux, j'oublie ce vin amer du désespoir, ce vin noir dont j'ai bu la lie, et tranquillement je m'enivre du bonheur de te sentir vivre. Mon cœur brûlé d'un long souci, tu le veux, s'emplira de joie. Laisse-moi me coucher ainsi, à côté du coussin de soie, à fleur d'or, où ton pied se pose, fier avec ce talon de rose. Laisse-moi regarder longtemps, en silence, comme un avare, tes grands cheveux d'or éclatant, ta prunelle, ce joyau rare qu'une frange noire protège, et ton sein de neige. Nuit d'étoiles, la nuit jette sur la dune ses diamants comme un roi. Elle est blanche comme toi, sous les doux rayons de lune. Tes yeux, ô magicienne, confondent leur ciel obscur avec l'implacable azur de la mer tyrrhénienne. 1000 fleurs s'épanouissent près de son riant bassin, de même que sur ton sein de folles roses fleurissent. Elle sait, la nuit sacrée, mère des enchantements, de quels épouvantements j'ai l'âme encore déchirée. Ô saphir, azur sans voile, ô calme délicieux, la mer est comme les cieux, resplendissante d'étoiles. Mais de ta bouche fleurée, pour calmer ce mal cuisant, tu me baises en disant que ma blessure est guérie. Le rossignol voit sur les violettes brille, perle des soirs, de fraîches gouttelettes. Entend dans les bois noirs, frémissant de son vol, chanter le rossignol. Reste ainsi, demi-nu, à la fenêtre. Viens, mon amante ingénue, dis si tu te souviens des mots que tu m'as dit, naguère, au paradis. La lune est radieuse, la mer au vaste flot, la mer mélodieuse, pousse de longs sanglots, de désir et d'effroi, comme moi, comme moi. Mais non, tais-toi, j'admire, à tes genoux assis, tes lèvres qui soupirent, tes yeux aux noirs sourcils. C'était hier, je veux dénouer tes cheveux. Ô toison, ô parure, que je caresse encore. Non, tu n'es pas parjure, ma belle aux cheveux d'or, mon ange retrouvé. J'étais fou, j'ai rêvé.
reste belle. Que ton feu me dévore, plaisir ou bien effroi, tout me ravit, j'adore tout ce qui vient de toi. Et la joie ou les larmes, tout a les mêmes charmes. Ta voix qui se courrouce quand j'en étais sevré, pourtant semble plus douce à mon cœur enivré que les chansons lointaines qui tombent des fontaines. Garde ta barbarie, tes méchants désaveux, tu ne peux, ma chérie, empêcher tes cheveux, où le soleil se mire, de vouloir me sourire. Tes pensives prunelles ont emprunté des cieux leurs splendeurs éternelles. Ton front délicieux prend en vain leur morose, ta bouche est toujours rose. Malgré tes forfaitures, les roses de l'été ornent de lueurs pures ta sereine beauté. À ta haine rebelle, il suffit, reste belle. Non, ta grâce de femme, rien ne peut la ternir. Elle est un surdictame, et tu vins pour tenir la quenouille d'Omphale dans ta main triomphale. Printemps d'avril, mamie, à son toit fidèle, la frétillante hirondelle revient du lointain exil. Déjà le long des rivages, s'égaie un sylphe subtil qui baise les fleurs sauvages. Voici le printemps d'avril. C'est le moment où les fées, de volubilis coiffées, viennent, au matin changeant, sur le bord vert des fontaines, où court le flot diligent, charmer les biches hautaines de leurs baguettes d'argent. Elles dansent à l'aurore, sur l'herbe, où les suit encore un troupeau de nains velus. Ne va pas, enfant sereine, au fond des bois chevelus. Elle te prendrait pour reine, et je ne te verrai plus. Thisbé, en cet habit d'étoffe ancienne, tu sembles, au siècle des cours, une noble Vénitienne. Cette dentelle aux 1000 jours est un nid fait pour les amours. Watteau, de la grâce idolâtre, tu peins en tes riches atours avec ce manteau de théâtre. C'est vers vous, les enchanteresses, que l'oiseau bleu tourne son vol. À présent déroule ses tresses, jette ses perles sur ton col. Donne ta voix de rossignol à Thisbé, l'ange aux mains fiévreuses. Car c'est elle avec Donna Sol qui sont toujours nos amoureuses. Le charme de la voix.
Quand s'élancent leurs strophes d'or, il faut aux odes qu'on admire pour leur faire prendre l'essor, les instruments et leur délire. Mais toi, tu peux les lire, car la muse t'aime, et tu vois qu'elle n'a plus besoin de lire avec les chansons de ta voix. Ta grave, ta charmante voix, pure comme un cristal féerique, est parfois si douce, et parfois brûlante comme un vent d'Afrique. Telle, à son rythme symétrique, prêtant les colères des dieux, Sappho, la déesse lyrique, parlait au flot mélodieux. Vers saphique, ma foi, mon espoir, mes chants fiers et doux, je t'ai tout donné, jusqu'à mon coraux. Ce n'est pas assez, dit ton cœur jaloux. Il a bien raison. Il me faut bénir ta blonde toison, tes beaux yeux armés par la trahison, et ton sein de neige, et le noir poison qu'a versé ta main. Je les baignerai. Cher ange inhumain, fleurisse ta bouche au riant carmin. Et toi, si ton pied le trouve en chemin, foule au pied mon cœur. Ouais, sers de complice aux passants moqueurs. Et du noir oubli rhapsode vainqueur, mes vers frémissants chanteront en chœur ton nom adoré. Jusqu'aux astres clairs je l'emporterai, et mon luth, peut-être un jour admiré, fera que l'éclat de ton front doré demeure immortel. Puisse-t-il, flambeau de mon cher autel, éblouir de feu les divins sommets, et sur les piliers de saphir du ciel, briller à jamais. Apothéose, c'est bien fait, ô ma sœur, et je succombe, mais avec la douceur d'une colombe. En noyant ma raison dans mon extase, j'ai béni le poison et le beau vase. Même, j'ai traversé, sans épouvante, l'heure où tu m'as versé l'horreur vivante. J'ai bu le flot profond avec délice. L'ivresse était au fond du noir calice. Je te donne à présent, car je t'adore, le laurier verdissant qui me décore. Arraché par mes vers, à l'onde noire, mes chants à l'univers diront ta gloire. Près du ciel azuré qui nous menace, joyeux, je t'assoirai sur le Parnasse. Là, recueillons le fruit de mon délire. Ta voix sera le bruit que fait ma lyre. Et tu joueras, enfant, né de Thalie, dans le flot triomphant de Castalie. Dans les bois écartés, ses lèvres roses jetteront des clartés d'apothéose. Mon sang versé par jeu, sainte blessure, sera la pourpre en feu de ta chaussure. Et, commence ce dessin, je t'ai choisi, tu laveras ton sang dans l'ambroisie
Mais, couronnant ton front, pur de souillure, tes rayons d'or seront ta chevelure. Et tes yeux, où sourit ma douleur morte, reflèteront l'esprit qui me transporte. Ô ma divinité victorieuse, pendant l'éternité mystérieuse, tes yeux, insoucieux de nos désastres, seront comme des cieux éclatants d'astres.